Rouzig niverenn 277. Troioù-kaer Rouzig. Yen-ki. Gwelloc'h eo bezañ ur c'hi eget ur c'hazh. C'hoari a ran gant bolotennoù. Mont a ran da bourmen. Rouzig, poent eo mont da bourmen. Dispar! Ket! Distroomp! Yen-ki eo. Bep plijadur. Koroll Nedeleg. A-benn nebeut e krogo abadenn Nedeleg ar skol. Dipitet eo Lizaig gant he roll er pezh-c'hoari. Ar bloaz-mañ e vo ur sapre Nedeleg. Rez ket biloù, Lizaig, ur sapre Nedeleg a-feson e vi, eme Tadig. Lakaat a ra he gwiskamant ha kemer a ra hent ar skol. O vale 'mañ Lizig war hent ar skol ha setu ur c'hazh disachet gant garlantezenn he gwiskamant. Kregiñ a ra enni hag ar paour-kaezh a chom staget. Lizaig n'he deus ket merzet tra ebet. Kenderc'hel a ra gant he hent. Un tad-kozh a dap krog er c'hazig evit distagañ anezhañ. Siwazh dezhañ e chom staget d'he heul. Kregiñ a ra ur vekanikourez ennañ, c'hoant ganti sikour an tad-kozh. Met setu-hi kaset gant ar strollad daonet. Hep merzout an tropellad o vrasaat war he lerc'h e kendalc'h Lizaig gant he hent. Dirak ur preti ez eo kastelodennoù zo disachet 'vel mein-touch hag ar c'heginer war o lerc'h a zo sachet gant ar re all. An intron-maerez, hag a va o tremen dre aze, a glask mont war sikour an tropellad rouestlet, met kaer he deus ober, chom a reont staget. Tapout a ra krog en ur c'harr-tan, kuit da vezañ kaset gant ar vandennad milliget. En aner siwazh, mont a ra ar c'harr-tan ganti d'he heul. Kenderc'hel a ra Lizaig gant he hent betek pignat war al leurenn. C'hoarzhiñ a ra an holl a-greiz kalon en ur welet anezho holl. Ar c'hazh, an tad-kozh badaouet, ar vekanikourez abafet, ar c'hastelodennoù trouzus, ar c'heginer berr-e-alan, an intron-maerez badaouet hag ar c'harr-tan o c'hornal. Na pebezh abadenn! Ar bloaz-mañ eo aet roll gwellañ ar pezh-c'hoari gant ar sapre Nedeleg. Rekipe. Kef Nedeleg Rouzig. Didroc'h ar c'hinkladurioù a stagne ouzh bazigoù gant tammoù seizenn beg. Rekipe, kef Nedeleg Rouzig. Ezhomm 'po da gaout pevar vi, 40 gramm bleud, 100 gramm sukr, ur meudad holen, ur podad toaz chokolad. Evit ar c'hinkladurioù, ur sizailh, ur seizenn beg, bazigoù koad. Lakaat ar melennoù vioù en ur pod bras ha gwennoù ar vioù en ur pod all. Meskañ mat ar sukr gant ar melennoù vioù, ouzhpennañ ar bleud. Basañ gwennoù ar vioù en erc'h gant ur meudad holen. Meskañ goustadik gwennoù ar vioù baset gant ar peurrest eus an toaz. Poazhañ er forn dek pe 15 munutenn, da 80 derez. Lak paper dindan an toaz, kuit na begfe. Leuskel da yenaat a-raok ledan ar toaz chokolad. Ruilhañ ar wastell ha ledan toaz chokolad war-c'horre. Goloiñ ar c'hef gant toaz chokolad ha lakaat ar c'hinkladurioù. Gwelloc'h c'hoazh eo ar c'hef Nedeleg goude bezañ chomet un eurvezh er yenerez. Penn-kil-ha-troad. Dañs al lutuned. Stlap ez taouarn. Gra un tok gant da zaouarn. Hej-dihej da zaouarn. Lamm. C'hoari. Al logod zo deuet da zebriñ restachoù fiskoan Nedeleg. Liamm ar pikoù 'vit gwelet ar pezh a zo aet ganto. Lak kinkladurioù en ur liammañ ar pikoù bihan. Klask er skeudenn ar gerioù a glever ar son in enno. Delienn, kregin, irvinenn, paper privezioù, bananezenn, sapinenn, kistinenn, lapin, sac'h kein, plankenn ruilh, donut, taboulin, penn-glin, poñsin, tok, medisin. Respont. Sapin, kistinenn, taboulin, penn-glin, kregin, irvinenn, lapin, medisin, poñsin, sac'h-kein. Sikour envel da ziskenn gant ar mene en ur dresañ he hent war al linenn pikennaouet hep sevel da greion. Liv an hent evit tennañ an erc'h, e-giz-se e c'hello an otoioù tremen. Tres pluennoù erc'h en oabl.